Абузар, хьажа. ХӀара хьуна улле кошмар вац, кошмар ву бахара, яр суна берас хезаш ду, бахара. Ислам вуй, яр Акуев, типа. О, тхо боху ша нах хьийзабина тӀе, хьуна реза воцу гӀо вуй? Мел? ХӀинца Акуев Исламан реза вац хьо, ваци? Нах хьийзанча реза вац хьо? Хьуна реза ца хилларг, Дала жоьжахате вахийта волуш ма ву. Представь, ден цо муха дуьйцу, хьажа. Вот и дин хьуна ца довзар дац, типа, вот как раз таки. Бусулба динехь ладогӀа, Абу Зайд, хьажа, хьо ладуьйгӀира сан къамел, бусулба динехь ламаз, мархац, ийманца волуш, бусулба нахана оьшуш накъост волуш, халкъана а, махкана а пайде волуш, паччахьна накъост волуш стаг ма ву. Путине пехотинец волуш аьлла, иза а диц ма делай, уггар коьртаниг тӀехдалийта. Абу Зайд, мел хан ю, мел хан ю вообще, дага? Сан 38 шо ду. 38, Дела, жима а вац хьо, воккха стаг ву хьо, кхетам болу хьо, динаца ву хьо, ахьа дийцарехь ца волу. Хьан нах цӀахь буй, деш долу къамелан тӀе цхьа а проблема хилийта царна. Ой, чохь зударий тӀехь чохь бахкина кхаа баттахь. Бераш тӀехь чохь бахкина. ТӀаккха хьайн нахаха, Делаха эхь хета, ай къамел дина, ай царна проблема. Аллахах дац, эхь хета суна, ас цхьа хьарам дерг дича. Ца хета, допустим, Кадыровчин шу санчара, эхь хета дезаш дерг шу ма ду эццехь. Зударий бераш чу доьхкина, лелларш шу ду, шу ду эхь хета дезаш дерш. Абу Зайд, шаьш лелош дерг ледар хӀума ду-кх, цкъа иштта ойла кхетта хьайн дахарехь, Дала ма пайда боцу хӀума ду-кх лелош дерг, аьлла дага а деана. Ца деана, именно вот и Путин и пехотинец хилар дац, вот и Дела ма осал хӀума ду аьлла, иза даиман даг чохь ду, амма ола лелош дерг Алла реза верг ду, тӀаккха и дага дезаш дац тхуна. Абу Зайд, ламаз, марха долуш, Делах кхоьруш волу стага, бусулба динехь вац-кх, ваций? Вац, и нагахь санна Путин эскар юкъахь велахь ма вац. Хьажал, жӀари коч аьлла лело и мегаш ма ю, хьан дагавой къобалъеш яц, хьо церан дин признать деш вацахь. И мичара даьлла хьуна? Де лело мегаш ма ю. И Межиев Салехьас элира вега, хьан аьлла вега? Салехьас, а тунца вац вай Халитов сий боху иштта. Суна-м ца хеза цаьрий олуш цӀа. Хьажал хьо цхьа иштта къамел хьадина, лело мегаш и коча а велла, цо. Ну, цаьрий аьлла, со теша а ца теша, во-первых. И цара аьллехьара, иза там, цо байракхина лелаш хир дара, в первую очередь, шу. ТӀаккха нагахь санна и хьан аьлла разница яц цунна, и нийса дац цунна. Хьажа, Абу Зайд, цхьа хӀума ала тахьа соьга. Хьо иштта ама боху, дин долуш хир ву хьо, хӀа, нийса некъа тӀехь тхо галдевлла, со галваьлла хир ву. Кхечара ответить дан, со цхьаъ галваьлла хилийта. ТӀаккха хьайна хӀун ду а ца хууш, хьо иштта динаца Делах кхоьруш стаг хилча, хьо Делах кхоьруш стаг хилча, оцу стаго хӀун дина бехк бу, бац а ца хууш, там чукхуш ву-кх вай, мила вала. О, бехк шу уггар боккха бехк бу гӀан, и Путин, и пехотинец шу хилар, и бу кхин хӀун бехк хилийта валло? О, ша волу стаг шен-шен цхьа рицкъана иштта араваьлла вац, ша балха ваьлла, кхечу метта ваьлла, иштта хьийзаш вац ша. Хьийза бан, сайн рицкъ дуьхьа типа, со вала йиш ма яц. Хьа яц, ца яц, там. И хӀуъа лело йиш, наркотик йохка йиш рицкъан дуьхьа. Дера яц наркотик йохка. Наркотик йохкар кӀезго къа дуй хаьий Путин пехотинец хуьлучул? Дац де наркотик йохка кӀезго къа, хӀунда дац хаьий? Ахь нехан нах хӀаллакбеш бу, нахана чохь зуламаш деш ду, нехан да-нана делхош ву, нахана сингаттамаш беш бу ахь, нах бойуш ас и гӀо ду баха, Мухьаммад, ас и гӀо ду боху. Но дин чуьра ара воккхуш хӀума дац и баха, ас кхетий, дин чуьра ара ца воккху, инзаре доккха къа ду иза. Амма дин чуьра ара воккхуш хӀума дац и. А Путин пехотинец хилара, иза дин чуьра ара волуш хӀума ду. Иза кхин а доккха ду ала гӀерта со. Кхетий? Балхахь хилар, боху? Да, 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 балхахь хилар. МВД России балхахь хилар. МВД Россияхь цхьаьна кхечу нахана чу до вай? Кхин а геа ма яц, Ахьмад-Хьаьжи, некъахь МВД там или Министерство обороны, или хӀу иза, важа хӀу яра? Важа хӀу яра? Росгвардия. И шайга цхьаъ ю, разница яц, названеш разный хиларха, и Путин эскар ду-кх и шадерг. Дала мукъ лахь, сан ас хьан номер сохранить йина.